จ้าจมรีบสัวโลกสไรสกสบายเต้ทั้งไงนี้สัวสไรก้นก้นต่างอักเนียจ้าปรกนี้ก้นก้นบานยำมหาปีปรกไฮรุนเอก้นจ้ายำไฮมุนก้นยำมหาจมไหนก้นมีเลียงสมัดได้จมวยสับบูหรือก้นตะกอลหรือก้นเจลได้หรือเต้ก้นจ้าบานเลียงรวยไฮจ้าจังมุนก้นยำมหาจมไหนก้นเตลเลียงสมัดได้ก้นไอ้บานสะอาดจมุนซัน ดับใบกำจัดเมรุประเซนเซนเจียปิเซคือเมรุโควินดับประบุนจ้าจ้าการนั้นบันเลียงรวยหายจ้าจังทั้งไงนี้เมครูสบายจัดนะได้บานเวิร์ลมุกจูบโกนโกนซะจะทำไมมาดองเตียจ้าโกนโกนนักเมครูเต้ก้อนจ้าเมครูโกนนักโกนโกนแต่งอักเนียได้จ้าจังทั้งไงนี้เมครูสมสูรมลึกเนื้อเมเรียนโกนมันเต็มเมื่อก้อน จ้ากาปีสัปดาห์มุนเนี่ยครูบานโรงเรียนโบเรสมเนอัมปีอสอไอก้นอสอไอเก้ก้นจ้าปูกายนะอสอคอจ้าจังทั้งไงนี้เนี่ยครูมกจูโกงโกนมาดองเตี้ยให้หนังโยเมเรียนทำไมมวยเตี้ยหมกบังเรียนดอกโกนจ้า จ้าปูกายนะจังโกนกุยดัดนายสะอาดไทยโกนมือมอเนี่ยครูเตียงออกเนียทั้งไงนี้เนี่ยครูนังโยเมเรียนบนเรสมเนทำไมมวยเตี้ยหมกบังเรียนดอกโกนกู้ตามสนามจอยอะซอกสำหรับเนี่ยครูเตียงออกเนียมลองเตียนะโบเรสมเนกู้ ตามสนามจอยอะซอกจ้าจังทั้งไงนี้เนี่ยครูโยกเมรินทำไมมวยเตี้ยกือโบเรสมเนกูตามสนามจอยอะซอกจังคนแต่งออกเนี้ยคนกูยังสะอาดให้สนามเนี่ยครูเนี่ยครูสัวคนมวยจ้าคนแต่งออกเนี้ยรัวเปดายคนได้จังปีเตะหรือคนจริงมาโตตามพลอยก่อน ก่อนได้เคยสัตว์ไอ้ทอมมาก่อนหายไปเดี๋ยวยุ่งมั้ยลือโซ่สำเร็จมอได้เลยกันสัตว์ไอ้เก๋ก่อนก่อนสกวาเลยสำเร็จยุ่งลือโซ่มอโอ้ยปุกไก่นะ กูกายแมนเตนแล้วเนี่ยครูโยเมียนรูปเพียบไอโกนมือตาโดยโกนทาได้หรืออ่อนนะก่อนนะแล้วโกนจำมือมวยเนี่ยครูต้องอักเนียจ้าแล้วโกนมือมอเนี่ยครูต้องอักเนียตาโดยโกนทามใบมันอ่อนแต่แล้วโกนเอาในทมทมให้มือมอมวยเนี่ยครูต้องอักเนียนะมวยปีใบนี่เน่ว้าวปูกายนะ กูไอ้เก๋ก้นส้มส้มมาลืมลองเตียนมือก้อนจ้าสัตว์กูแล้วก้นทาตามเนี่ยครูเตียงออกเนียกูจ้าปูกายแน่เลยก้นทาเตียงออกเนียมลองเตียดกู จ้าปูกายแมนเตนปูกายคลังแมนเตนจังเตียไรซาครุนไอมวยคลังคลังก้นจ้าจังเนี่ยครูบานบางแห่งรูปเพียบรูปกูไอโกนเคยจังออกเนียห้อยแต่เนี่ยครูมีรูปเพียบมวยเตี้ยจังไอโกนเคยก้นจังจ้าก้นจังก้นตัดได้อย่างสะอาดไฮมือมาเนี่ยครูจังออกเนียนะก้นนะจ้า จำมือมาเนี่ยครูต้องอักเนียนะก่อนนะจ้ามวยปีใบแตนแตนแตนรุกไอ้เก๋ก่อนอุ้ยปูกายนะในเตียงโกนเมียนไอ้ก่อนรุกนังอุ้ยเมียนจังรุกนังเกย์หายไอ้เก๋ก่อนจ้าปูกายนะเกร จ้าเลยคนแต่งอักเนียท่าตามเนี่ยก็รู้แต่งอักเนียเกร่เกร่เกร่
cha bu cái men ten là con thà lư lư chieng nè khu nà nè khu thà tí tí con thà lư lư ta crê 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 cha bu cái men ten bu cái chieng nè khu tiệt cha là con an chmuoi nè khu ban lư lư tiếng ở khnia na con nà ta con an chmuoi nè khu ban lư lư ta cô cố crê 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 cha pu cái nè chẳng con mớ con bạn trẻ án hay con bạn khơi rụp hiệp hoàn nè cừu hài cứ miền rụp cố nâng crê chẳng thế ngay nế nè cừu nâng nuông con riêng nâng mê riêng cứ ạ xó ạ xó ai kê con cú tam snam chót ạ xó ạ xó cơ chẳng con chẳng khơi snam chót phân nè khu ấy con chẳng khơi snam chót ạ xó cơ phân nè khu tế chá hay con chẳng cú ấy con chá chẳng cú cài nà lời con mưa mò nè khu tăng ọc nìa nà chá con mưa mò nè khu tăng ọc nìa ta snam chót tù ạ xó cơ phân nè khu miên hụt hiền hồng mệt hay sát ọt nà con nè ta muối pí bay vắt ê ui khơi nhé con cha nít cứ chia tu ăn xoài kia con ăn xoài kia con ui cay na cha rồi con ăn ơi lư lư na nè cụ ăn tích tích con ăn lư lư ta ăn xo cơ cha ăn xo cơ ạ xó cơ ạ xó cơ chá bù cái nà lời ăn lư lư tiếng ốc niềm đoàn tiệt mùi nè cổ rú ạ xó cơ ạ xó cơ ôi lư lư con ăn ôi lư lư ui bù cái nà ạ xó cơ chá lời xong mà đoàn tiệt ôi lư chiêng nè cổ rú nè con nát ta ạ xó cơ ạ xó cơ ạ xó cơ chá bu cái men ten lâu con trẻ ăn hai hai thêm chẳng bà cái chiêng này khủ tiệt ăn lư lư chiêng này khủ tiệt chẳng con chẳng che sơ xe tê gớt chá con chẳng che sơ xe con chẳng che cú ạ xó cơ tê gớt chá con chẳng lâu con chẳng con mưa mò này khủ tiệt ở khnìa này cứ nắng bằng riêng pí rồi biết cú ạ xó cơ lời con lược tay xăm láng con cú ạ xó cơ mùi nè cừu nước nông chào tiếng ọc miền á chà con lược tay láng con lược tay láng con hai con cú nước nông chào mùi nè cừu tiếng ọc miền chà ạ xó cơ tiên bắn tốt cho láng tới lửa chà tiếng bắn tốt cáo chá bu cái nè chá tiếng bắn tốt cho một cáo chá bu cái mến tên hai con đặt ai kê con nè chá ui bu cái nè đặt sọ chá tiếng bắn tốt trệt hai con tiếng bắn tốt cá chó cá lang bu cái mến tên là lời con thay mấy cái ôi viên mùi tiệt con cha con thèm khnai ơi vía muối tiệt củ cải na trắng mẹ củ sông mà đong tiệt cần phải chặt ba men tên nữa con nè rồi con vô sập hơi con máu rồi cô cần đặt của bạn này sập hơi phân này đây con đây là củ trái ao vô con cha con vô má hai con vô không phải đầy máu hai con riêng cú chùm muối nè cứ tưởng ở niệm đong tiệt nè con nè cha củ cải na con vô sập hơi con máu chá, ui bộ cái là sập hơi nè khu ao ý nè con nát ta lấy con cu không cho chú mùi nè khu một đoàn tiệt nè chá, ta ạ xó cơ con thà lư lư nè con nát hay con cu mùi nè khu tiếng bắn tốt cho làng tờ lử con tiếng bắn tốt cáo con tiếng bắn tốt cho một cáo chá, hay con đại kế con mấy chá, bộ cái nè đã sợ tiền bằng tọt triệt bằng tách
hai con tiên bằng tốt cá chó cạch làng phụ cài con cha phụ cài hai con thay mấy kế miền ấy kế con cha miền khnai chẳng con thay khnai ai vì bằng tạch cha chẳng ban ban à sao ấy kế con cha sao cô chẳng con chẳng khơi nhà sao cô chứ ba hay con chẳng khơi nhà sao cô cu áo chứ ba chân chì rụt riêng ấy con cha chẳng à lời con cu chú mùi này cu tận ọc khăn nè con sập hơi con nè con nè cha ta con lượt đầy xăm lá hay vô khăn mặt tay máu con cu nớ lứ xìu phơ con chú mùi này cu tận ọc khăn nè con nè ta à sao cô tiền bánh tọt cho trăng làng tới lửa con tiền bánh tọt cỏng con tiền bánh tọt cho một cỏng cha ui bụ cài na đã sợ cha tiền bánh tọt trệt con tiền bánh tọt cá cho cạch làng cha hai con thay mấy kia con cha con thèm khăn ai ai về bàn tay chẳng con bàn tu à sao ai kê con cha à sao cô cú cài nè à lư nè cú xôm mà đong tiệt nè cú tha tích tích con tha lư lư chiêng nè cú nè con nè hay con cú ai sát nè không sụp hư cha cú cài nè con cú ai sát ta nè cú xôm mà đong tiệt nè con nè ta à sao cô tiền bàn tọt cho một lửa tiếng bánh tọt cho làng tới khang lửa còn tiếng bánh tọt cỏng tiếng bánh tọt cho một cỏng chà hai con tiếng bánh tọt trệt bánh tết còn tiếng bánh tọt cắt cho cạch làng chà hai con thèm thèm khnai ai biết bánh tết chà chân cột bàn tu ạ sao ấy kia con con cu nó không giúp hơi con hay nữa con chà hơi hơi cứ bán tu ạ sao cô chà bu cài nè lời con an mùi nè cu tiếng ọc nè đong tiệt nè con nè ta ạ sao cô ạ sao cô ạ sao cô chà bu cài men tên cú cái khăng chiêng nè cú tiệt à lỡ thằng ngày nấy nè cú ở cốn an mì hiền xa làng quỳnh chùa mùi nè cú ở bàn lư lư nè con nè chà ta mưa mòn nè cú tiếng ở khné đã bay ở sát chà sửa phơi cồn tục ở sửa bùa sân hay khăm tay cồn đã cho sân nè hay cồn an mì hiền mùi nè cú xa làng quỳnh mà đong tiệt chà mưa mòn nè cú tiếng ở khné nè con nè chà cú cú kre kre a so cô a so cô cha bụ cài khăng na bụ cài chiêng nè cú tiệt tiệt đây sao luôn anh muối khăng khăng cha chẳng nè cú su con bình tĩnh mới con ẩm bành mảnh nè cô bạn bằng riêng bố rê xâm nè ông bìa vầy đó con ông bìa vầy con chá cô tam xin nằm chết á xó cô bù cài nè bù cài mên tên tiệt ai tự sao khuôn ai mùi ai khlang khlang mùi bí bầy ớ chà mên chá bù cài khlang nè chẳng ngày ní con vô cái cà tè con lang máu nè cù nương này nón pi cái cà tè rồi bỏ con nè cù miên cái cà tè ở con nè con nè trả lời con mưa mà nè cù tiếng ốc nia con mưa mà nè cù tiếng ốc nia nè con nè ní cứ chia ui bụng cài nè ạ sao cô chà ạ sao cô chẳng con mưa mà nè cù này nón ở con thưa cái cà tè mùi nè cù chẳng con vô dịp hờ máu dịp hờ mảnh mảnh nắng con cha con cú nam chốt nơi lừa tu ạ sao cô chỉ mùi nẹt cù mảnh mảnh nắng con vô máu hái con vừa kịch cà té hơi nẹt cù phong cứ cú nam chốt nam chốt cha nam chốt ạ sao cô hái con cú hái con complete
hạt bò ai nè kru mùi tiệt nè con má. Úi, sao cô thông nà bù cài nà, sao cô thông nà. Thay sao sát đôi con nè con. Đôi, cha, lời con mơ. Phát bò à, con phát bò ai nè kru ai sát nè con má. Cứ con phát bò nơi khăn nóng. Tú á sơ, á sơ cơ. Con phát bì khăn nà tơ cốt. Chá, ui, chạc nè, phát chương kháng cao mê, phát, phát hồi sát, bị cao mê làng lửa. Hai con phát cao mộc, mộc hồi sát hồi sọp nè con ná, hai phát cho mộc, mộc cao mê tiệt. Bù cài nè, chẳng con ọt phát chân tới cao tê, tận chẳng ọt sát đi nè con ná, chẳng con phát hồi sọp, con phát sọp ở hai, con phát nơi sọp vía tiệt lửa con. Chà, bù cài nà, bù cài mên tên. Chà. Chà, chẳng thằng ngày ní. Nè, cô rù sập bài chật nà. Đại khơi anh con côn, dục chật tục đáp. Riêng chì mùi nè, cô rù chà lạt nâng bù cài cực cực nìa. Chà, chẳng, nè, cô rù. Xong bà đàm côn mùi tiệt nà. Nờ bê đại côn nhằm nung chồng này. Rứa cột đáy con bà lạ, con đã trâu một căn mộc, căn rộp bọt đài ở ọt, ọt là ọ, bà lạ là bọt, cực khế chứ con. Con ọt thở ca căn viê tên chấn, bê đà đáy con ba bò, rộp bọt tiếng nốt con trâu liêng đáy xâm át. Chứ mùi nâng sạc bú, rứa có, rứa cột tực chế loại bàn nhược nhọp. Lươi con, đàm bay cùng ao chlong mê rộp. Covid đập rằm buồn, cha, con trở thai ra xa, sau cuộc hiệp con, hỏi bàn rừng mòm, tiếng ọc nia lươi con, hai chìa bị xe tiết, con trở tay nhắm tức, hỏi bàn trai con phong, lươi tế con, cha, bù cài nà, chẳng thằng ngày ní, nẹ cừu mộc chùa công con, tài bình đi sân, thằng ngày cỡi, nẹ cừu nâng mộc chùa công con, xa chứ thông minh mà đoàn tiệt, cha, chùm rịp lìa, bye bye con tiếng ọc nia.